Janyala Films Industry ikupatsirani filimu mpambanje yenye ya Chimalawi. Who is to blame? Ichi ndi chifilimu chokuza za chikondi kwa maso action chomwe chalembedwa kwa maso okonzedwa ndi Ishmael Mafuriwa. Mene mumulima akita okwapula mwa serious monga Dan Pili, Linda Linje, Samu Nteto, Ililani Sisya kwa maso mwini filimu Ishmael Mafuriwa. Who is to blame? TVT ya filimu imene mukaipeza ku Beatline Move and Music Center kusali kwa Matabwa munzinda wa Lilongwe. Yonde aneba au Aisha Photo Store kukakhala kunzuzu ndi Plantaya kusani mavenda ose. Ndipo apa ndi unena pano chimbala icho chili pansika. Mukafuna manambala ndi 0884-231-592 kapenanso lumikizana ndi Ndalandi Road ya town ya Lilongwe. CK Production pa 0888-311-609. Musachede takaguleni nanuso TVT yanu mwaonera nyamata amene wakukalonga. Tikakhala ine ndiyonera kale ndipo ndaona kuti simanyakai. Who is to blame? Is it me or you? Who is to blame? My fault or your fault? Kodiwe wanje suna nduze pajambe pamobacha nimvetsere akufunika ni hela wamva zimene ndankula ngala wamva zimene ndakunenazi usazele kiziso ndipanga zimanje zako zoyonjo ndizapotoza manja ako wamva ivi chonde mudzina la Ambuye ndikupemphani amwalira ngati simumpatsani hela ndipempha ine mudzina la Ambuye. useleyani Kodi mmakondaso Ambuye? ndi useleyani ndi useleziyani chiuselesa chani Mulungu. Simunganene kuti mmakonda Mulungu ngati simukonda anthu pa dziko lapansi. Takuonereni munthu wabwinobwino ngati iwe kankazi wokongola ngati iwe akukupasitsa mavuto ngati amenewa, kukubalira mwana okhala ndi asima, kukupasa chipinjo cha mwana okhala ndi asima. Ngati mmapemphera bwanji osakapempherera mwana wanuyo? Maramando akhale pa mpando wanu chifumu, Mulungu wambavu yonse mundichititsire mwana wanga. Mwamuna wako ndi wausiru, alibe chikondi cha pa wanthu, sasamala za moyo wa munthu. Ine ndikunena kuti afe ndithu. chonde ndikupemphani Ndikufuna ndikuphunzitseni mmene simapwerekera. Musadandaule chifukwa chakuti akupitako ndi kuli moyo osatha. Alibe tchimo mwana amene uja, ndipo akamwalira zimene tikupanga pano pasi zithera pompo. Hello, zikuonesa ngati ali ndi fundo kuti alankhule. ndiye mukudikira chani atithandize tsopano amene? mulankhule ndi munthu amene ali ndi ulamuliro pa mwana wanu ndi mundaka zanu. Hello, Dr. Don Williams. ndiwe ndani? Ine ndine Chigawenga. Chabwino. Ndikulamula kuti ndiyankhule ndi mkazi wanga. Mkazi wako pamenepo palibe vuto, ungathe kulankhula naye. Tiye nazo. Oh hane Hello, atenga mwana wathu. ndiudziwa. Uli bwanji? Uli bwino koma? ayi sindili bwino. Osadandaula. Ndiye apatsa china chilichonse chimene akufuna kuti titenge mwana wathu. Okay abwino. Basi chabwino Doc,
nkhani yonse yamacheza ndiona ngati yathera pomwe patsopano. Ndi nthawi ya business. Ukufuna chani? Onani, mkazi wanu wandiwuza kuti mwana wanu ali ndi asima. Apo ndikupepesa kuti pepani kwambiri. Ndipo ndikuti afa nthawi ina iliyonse. Ngati salandira mankhwala zimene zikusonyeza kuti ndifuna msangamsanga ndalamayo $1 million apo B akufa ameneyo. Ayi! Zimene zikufunikira akupatsa akaunti kumeneko. Ndipo panga transfer ndalamazo ku akaunti imene utapatsidweyo. Zimene zikusonyeza pompano. Hello? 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 Muimbira, ndikufuna ndilankhula naye pompano. Palibe lamulo. Ulankhula naye akayimba. Chaona nzawo yapita mawa chili kwa iwe. Hello Scott. Bwanji. Ufuna kuti mwanayo untengere malo osesera bwino pa 20 minutes. Koma sili bwino? Palibe chimene chili bwino. Iweyo akusuta ndikudziwa kumene koko mwana ali ndi asima. Ndipo nthawi yonse angathe kukufera mwanayo. Ine ndikudziwa kuti ukusuta iweyo usanditsutse. Ndani mwana ali ndi asima angathe kumwalirira. Ndikukupa kuti sukusuta kumene koko pike. Pike kodi ukusutabe? Captain. Akumanika bedroom. Sindukhulupirira kuti achita wina ayi. Bwera kuno mwanyangu. Timona ako ekhaye siyoncho. Heya. Umuluza basi. Anang'anthayende ayitayi bwanji kubwera kuno kweye. Ndikufunsa kuti munthu wako anang'anthayi ayitali bwanji kuti abwere kunoko. Soneza kuti ino ndi rumu imene mmafirirana ndi amunanu. Amunakonso ndi hulero. Koma kumva zimene ndikufunsazo? Ndikufunsa kuti anang'anthayi ayitali bwanji kuti abwere kunoko. Kapasi. Koma uli ndi mzimu wa umunthu iweyo. Palibe se. Umunthu wako uli kuti? Unafa. Umunthu wanga unafa. Ndatikhala pansi. Ndatikhala pansi usanakuonetse chipolopolo. Ndipo usiye masewerawo. Mwana wako ndiye kayo. Zikomo. Onani, ndikufuna kuzana mezi ndakhalira ndikabwera kuno. Zikomo. Ndalama zililede. Eni. Muze ndi mkulu wanu kuti ndalama zililede. Pamene pano mamuza kuti akonze ndalama.
nazo zikakhala lede ayimba unachita kupanga chani ndikukuza ndama zoperekera shut up ukangolankhulaso mbwerera uchiona chipolopolo mmene chimaonekera khazika matako basi Kalabasi, ndiri kalabasi. upempherere kuti akhale ndi moyo ndingapita nawo koma tapita ku shut up timafuna ndingopita naye ndikudziwa amene ndimanchitira mwanayo chonde ine chonde ndipita Pira! sinapangeko izi chambiri ayi Ndikubali ndalama zanga zili lede. Ndalama zikhala lede mamawo kwa akaunti yako. Ndifuna kulankhula ndi mkazi wanga. Uwona ngati ndiwe ndani kundipasa ine maoda. Uranthauzanyani kuti sikuwapeza mankhwalawo nesa unakatenga mankhwalawo kodi kungoti ndikungoona mankhwala onse ofanana okhaokha atapo mvetsera uone sisalitsa chiteke china chese umana amene akupeza bwanji koma mwanayo akungobanika tu dikira ulankhule ndi bambo ake Halo. Umpatse matabelero awiri ayelo. Tablet imodzi yofira. Komanso makapsulo 4 awaitiwo. Ndio umpatse ni hela akamabanika. Chonde uchepese kusuta ngati pali amene akusuta chonde pamene pasapezeka osuta. Doctor, tandifotokozera nisoni. Chitsiru, kodi ndi wogontha? Usandishaure zopusa ine ayo wave? Ndanena kuti umpatse matabelero awiri ayelo. Umpatse tablet imodzi yofirayo. Komanso umpatse mabata. Halo? Halo? Mbuzi ya muntu. Shut up! Chokhala ngona kuti mbuzi icho uchotsala zoti mwana wako akhala ndi moyo kapena ayi. Oh ya ndikupepesa kwa iyeyo chonde chonde. Chori muzoni chori amene chawanyanyala pene pachi. Sanga yankhe sofoni. Mukulenthoza nyani kuti sayankha. Ndi mwana wanga amene ali kumene kokolo mkutsozi zimene zonse. Akusamala ndani? Ine ndikusamala. Shut up! Ukuwa chani? Ndikuwa kumene kukama kwanga zayani. Hey. Sunga ndikwazira kukadya kumwa kodi muno. Kodi ulibe njala? Kodi ufuna ungofa usanadye usanalawe ngakhale nkadya kumwa komwe?
nthawi inoyi ndani amene agogoda sindikudziwa ine. Iya ndimvetse bwinobwino. Ukatsegula chitseko apo ukhale ngati palibe chimene chikuchitika. Ukangoyesera panga chinthu china chiliyonse uluza china chiliyonse. Wandimva? Vivian, ndakhala ndikuimba foni yako ngakhale yamwe nako yosima zonse zozimwa chichita nchani? Vivian, sikundiwonekera bwino. Uli bwino? Ya. Kodi chonde ungabwere mawa tingazakambirane mawa fonde chichita ndi chani? Uli bwino? Andi bwino. Vivian, ishi maenda Agnes wamalira chani? Ya. Dominic ndamene akuyendesa mlandu kwa George kuti ndamene amupha. Mada? Siwafera chikonda amene. Tiye bwanja osamuza chilungamo. Ndingaukhulupirire ali apapa ndi chibwezi changa ndipo tili ndi zokambirana zambiri. Uzisunge zimenezo chonde usamuuze Dominic komanso mwamuna wanga. Chonde ndisungire chinsinsi chimene chichi. Oh, laina bwanja se. Mbona ngati ungotipasa kwa chance pang'ono nafeso tiufire. Okay. Tankula na mawa. Ulipo. Tai zambiri zimandibalalisa nsaname. Maka zimandibwereka mtima. Ndikhulupirire. Ndifuna ndikakodze nawo. Chuzi gaye. Sole. Mwina mwake ufunikira ngaimbe. Osaiwala. Chimene ungapange. Chikubalira choipa. Mabafa awo ndali kutiko. Kumanja.
watira poison muja kumwa yanga. Ndatira. Nchombere ngati ukufuna. Koma watsala ndi 5 minutes kuti ufe. Zona. Kusonyeza kuti ufa pasanathe 5 minutes. Siwonesa lili limodzi. Mwana wako ndineyo. Chifukwa ine ndikafa Yesu afa pang'ono. Ndi mankhwala amene amasumbunula poison kuti asagwire ntchito. Ndikupatsa pokha ukamumasula mwana wanga. Ndiye tenga foniyo ndipo wayimbira anzako kuti ammasule mwana wanga. Ayi. Tenga foni wayimbira azinzako kuti ammasule mwana wanga pompano. Tenga foni ndati wayimbira azinzako kuti amumasule mwana wanga. Ufa pang'ono. Pasanathe 5 minutes ukhala utafa. Kotalika. Imfa yopweteka kwambiri. Usayesera kukhala dolayi. Zipulumutse wekha. Tick tock. Tick tock. Ndibatsira phone. What are you doing? Princess! Mwana amene ndali kuti sokodi? Princess! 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 Sakuyankai. Unandipozera kuti sakuyankha? Ndifo iye ani sakuyankha foni? Chachitika nchani ndi mwana wanga? Ndifo iye ani sakuyankha foniyo? Mwana wanga ali kuti? Tandiyankha phone! Yankha ndati phone, yankha phone! Tayankha phone iwe! God. Andipaina uli kuti wa princess iwe! Sindikumpeza ine! Princess unali kuti kwewe? Ndimafuna ndipita kwa amayi yanga koma sindayipeza njira yopitira. Chachitika ndi chani kuti une tayankha phone! Chachitika ndi chani? Tayankha! Hello, Scott. Wayankha.
Yeah. Scott. Uli bwino? Ngali sizilongosoka kwa 10 minutes. Mwape ose. Scott. Wabangiranji zimenezo. Zipulumutsa. Sikufuna kuzipulumutsa. Ndipe. Ndikupulumutsa tangu nduze kumene kuli mwana wanga. Ndiuze. Uyambe wandipulumutsa ndiwe. Ndiuze ndiuchiritsa, ndiuze. Uyambe ndiweyo. Ine ndikupulumutsa, ungonduze kumene kuli mwana wanga. Unduze kumene kuli mwana wanga koma. Ya, ego. Imwe ego. Ukhala bwino wamve. Before we begin this case, Inspector Dominic William ndati first counsel Mrs. Ishmael mwayenera kukumbira kuti nkhani isiye chibwana kumayimanja mwa polisi mungathovereza. Zonadi sa. Mungateno kuona zotsatira zimene zabwera chifukwa cha kayendesedwe ka nkhani imeneyi. Pena paliponse mbiri ndiyo kuti akulu apha anthu. Apha mkazi wawo komanso mwamuna wanga Ishmael. Ndipo ndili pano kunena kuti Mr. Dominic amene akhala apawa kuti akonze mbiri imene ku Mr. George chifukwa nkhani inaliyo kuti iwo amazitetezera. Kumene kusikunali kuzitetezera ka. Imene inali mada, anapha sister wanga amene. Anangofotokozanso kuti inali ngozi. Detective, ndikukhulupirira kuti mukwaza Mr. George kwa zaka zambirimbiri. Mwakhala adani kwa zaka zingati? Kumene sinambe tata nawe. Wakhala ali nzanga ndipo ndi nzanga nditu. Nzako amene sumadziwa kuti ali ndi udani ndi inuyo? Come on. Anthu inu ndinu abwenzi kuyambira kalekale. Ndipo monga abwenzi iwe sukadalephera kudziwapo kena kake. Komanso mwa njira ina, munthu amene anakwatira sister wako momoti kumutetezere. Anayenera kumeneko. Yes, anayenera ntenda amene. Sinimafuna kuti akhale kundenda amene. Sinimafuna mufusa. Kapena mwina sitikudziwa tu Dominic. Mwina tu kapena uli ndi jealous ndi zinthu zonse zimene Mr. Joe ali nazo. Ndipo mwa njira yongwetsa nayo ukufuna umange kuti akakhale mundende si choncho. Mukuona ngati indi nkhani yokuza chuma. Kapena muganiza ngati zokuza ulemerero. Izi zokuza chilungamo. Izi ndi zokuza choonadi. Choonadi ngati panali kusamvetsana pakati pene ndi George. Ndi zimene linali kale. Chabwino anali mwamuna wa sister wanga ndipo ali ndi chuma inde. Kumene ndikuza chani zimenezo? Oho lemekezeka. Ndikukumbukira bwinobwino kuti Dominic sanavomereze kuti Joe akwatirane ndi sister wakeyu. Komanso ndikufuna ndikutsimikizireni fundo inake. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti munthu angathe kuyenda. Ndipo chimene ndikuyembekezera pano kwa inuyo ndi chilolezo. Yonse ndi plani iyi. Chimbaya ndi mpeni miyendo yakeyo akangomva kupweteka ndi kuti amayenda. Uli bwino koma? Ya ndi papa. Panali voto lina lake koma ndithana nalo. Ndalama ndezalowa tsopano. Chabwino. Mumuze saini mwana uja. Zabwino zonse. Operation over. Ndo mwana wanga ali kuti. Shut up! Dzuka! Pita ubafa. Lowa mkatimo. Lowa! Mwana wanga ali kuti. Hey. Ndiwe nzimayo wabwino kwambiri. Ndizakonda zapangisa business ina ndiwe kachikena. Zabwino zonse wewe. Pepa kwambiri. Forowoza.
Mwana wanga. Ndapanga zifo ya mwana wanga. Titamva mbali zonse zolankhulidwa ndi omutetezera munthu. Titafufuza maumboni onse a mulandu umenewu. Ndi nthawi yoti khoti lingathe kuweruza tsopano. Tapeza kuti Mr. George alibe mlandu wina uliwonse. Kotero kuti khoti likupereka ufulu kwa Mr. George. Mlandu watha. Ma information ena amene angotipeza kumene ndi aja okuti mwana wa Dr. Don Williams wabedwa ndipo mamiliyoni a ndalama aperekedwa kuti mwana wawo atuluke. Molingana ndi kafukufuku mwanayo adakasowabe. Vivian unayenera kulongosoka apa. Ngati uzikhala chonchi tisofa bwanji vuto limeneli. Iwe ndiwe munthu wekhayo amene ukudziwa munthu weniweni amene anapanga zimezi. Chonde ndikulonjeza udeke ungondiuza anthuwo ndithana nawo. Chonde Ndikuthawa na Dr. akubala kunyumba kwawo. Usadandaule mwana abwera ndithu. Ndithudi abwera mwana ameneyo. Dominic, kandi ononga ndalama za mtundu wanji koma sindikusamala. Chimene ndikusamala ineyo ndi mwana wanga. Menyani nkhondo amene mungathele mpaka na mwana wanga abwere. Sabwera wa moyo ameneyo. Jani? Ndikamutenga ine mwana ameneyo ugwire mfundo ameneyo. Mukunena zona? Mukunena zona? Munthu amene wagwira mwana wathuyo dzina lake ndi Scott Natupi anabwera kuchipatala kwanu myezi iwiri yapita, mwakumbukira? Doctor ali bwinobwino. Apa zikuonesa ngati ali bwinobwino. Akhala bwino ndithu. Koma ndikuti akufunsa kufunso limene lili. Chinachitikira ndi chani koma? Panalibe china chilichonse. Ife tinali mulumu yathu. Ndisichazole anali panja amasewera mpira. Ndiye tinangodabwa wagwa panja paja basi. Basi yoncho? Basi yoncho doctor. Panalibe matenda ena aliwonse amene amadwala achilendo? Ayi panalibe doctor. Kapena mufuna mutiuzeko chinthu china chake doctor? Aya sitinganene pa nthawi inoyi tingodikira alabo kuti mwina makatiuza zaya chani. Ndipo tikupanga zimenezozo mupite mukakumane ndi akashiya ndipo mukapereke 3/4 ya ndalama imeneyo. Ndipo tikatero tiyamba ntchito ina iliyonse. Tionana. Osadandaula hane china chiyonse chikhala bwinobwino tithana nazo zimenezi.
kandiza ndalama zambiri motani tenganiza sezo mungondipase ndalama ina iliyonse basi. Chachitika ndi chani kwa mwana wanga Doka? VST, Verticular Septum Tivect, ndi vuto la mwana wako limene. Zikutanthauza yani? Zikutanthauza mwana wako ali ndi mphanga mtima mwake ndipo amafunika kuchiritsidwa pompano. Sizingakhale yoncho Doctor. Ine ndine bambo wake. Ndikanamudziwa mwana amasewera bwinobwino. Akakhala ana samafotokoza kawirikawiri angathe masewera ino usadziwa kuti akudwala iyayi. Nkhani ndimene kuuzayo ndipo i system imene inafunika kukonzedwa pasanathe 72 hours apo bi timuluza mwana ameneyo. Ndi mwana wanga yekhayo Doctor. Musalankhule yoncho ya. Yamba ndikugwira ntchito yo bomba. Chabwino nkhani yabwino kwambiri koma si simple yayi. Zikutengera ndalama 10,000 Ghana cedis. Ndikukhulupirira kuti pali amene akuthandiza kuti mwina mwake upereke ndalama imene. Chifukwa ndalamayo ifunikira 70% pompano. Ndipo ndalama zimenezonso tafotokoza kuti zifunikira pompano. Vuto ndi chani Doctor? Damba no operation yo ndalama tikasaka. Sizimayenda choncho Mr. Scott. Bwanji? 70% mupereke kaye. Adola anena kuti chani kodi? Chikuchitika ndi chani kwa mwana wanga? Ali ndi mphanga mu mtima mwake. Ali ndi mphanga ziwiri mu mtima mwakemo. Tithandiza mmene ungathere chonde James. Ndikukuza kuti siuluza ndalama imene kwa ine. Tango ndipulumutsira mwana wanga. Ndizakubwezera ine. Chonde ndithandiza. Chamagwira nomine. Iwe ungokhala ngati suja bwanji. Kumangozolera ulesi basi kwa amanu. Chama chichokula chomero. Chamani. Iwe mumalizani zimenezi. Mumalizani chilo chino mene. Tifuna anthu ambiri kuti agwire ntchito imene. Pitani mukapeza anthuwo. Doctor. Chonde Doctor. Ndithandizani chonde. Sanditengera towazi kuti ndikufufuze ndinapita kuchipatala sindakupezeni kumeneko. Exactly. Zimenezo zawezo sizikundikhudza ine ayi. Ndio babita kuchipatala kusindikira kumeneko. Ndi nkhani yabwino Doctor. Ndi nkhani yabwino Doctor. Ndalama ziyamanena chenda zipeza tsopano. Pesa nyamata iwe. Chilichonse wabwera nacho kandi chotani kwa ineyo ndikusiza ukambirana kuno yayi. Koma upita komweko ukandidikira kumeneko kuchipatala. Tiona wewe nyamata. Kodi anyamata angati amene afunika pamalo pano? Mwana wanga akufa. Ona, mwana wako sakanafa, chikhala unabwesa kuomba ndalama. Mwachidule, chimene ndi chipatala, chimene ndi ndalama. Sikufana chimene kuchi. Uzisiyanisa kuchipatala ndi malo akutchali chiwamveti. Excuse me. Ndanena kuti ndalama ilipo. Tene mulitandire. Akulu inu. Mukuti excuse me. Ndakuza kale. Ukaunjizira ndalamayo. Ndikubwera iwe. Doctor. Doctor. Yonde. Ndalama ndili nazo. Tete mukandisisa mwana wanga. Doctor, Yonde. Doctor. Takauze na dokota kuti mwana sakupeza bwino apa. Sa akuti mwapereka 20% yokha total charge. Ndipo machaji osanenera kuperekedwa tisanayambe operation imeneyi. Simene mukundiuza. Mukuti ndipange bwanji pa mavuto ngati anono. Mwana wanga akufa apa ine. Sa pina mukachonjerera dokota lawo. Apo bi timuluza munthu ameneyo pasanathe 24 hours. Doctor, mupanga chani? Kodi kundifuta kotere kukwa mtundu wanje abale. Ukufuna chani kwa ine? Doctor, yime ndikupemphani yule mukambe operation. China chilichonse chimene chingatsalira ndipereka ineyo. Chonde ndikunenetsa. Ndipo staff yanga ndimayipatsa mwezi ukatha ndalama.
Njeko iwo nditsika manga ulere ndedzijani zimenezo. Dr. ndikudzonera ndalama ndimene ndipeza isanathe wiki. Mwanayo saa 24 hours chonde. Toka. Dr. ndi mwana wanga amene ndikunena naye ndikudzoti kwa inu satanthauza kanthu. Kumene. Ine zimenezo ndizigundizira. Ona, chipatala chimayenda ndi ndalama zambiri kwambiri. Komano ndalama zimagula moyo Dr. Ngati ndi choncho, ndipita ukapereke moyo kwa mwana wakoyo. Mwanjira imeneyi sindingakwanisa kukuthandizayo. Dr. Mama kudziwa amene ndikumvera. Dr. Dok. Mwana wanga tikuma akufa ine. Ndiwo akuzidwa paifa ya mwana wake. Ndichifunika kubwezera pa banja lino ndiyo. Oh Vivian, taona amene chisima la chifundo ndimayendesa chipatala chija ndi ndrama. Sonadi moyo ndi imfa ndi zimene mumayendera. Koma no umunthu wanu uli kutiko inu. China chilichonse chikangochitika kwa mwana wanga. Ukhala okhuzidwa pa imfa imeneyo. Kama ni jete nusa. Pain begat sorrow, sorrow begat regret, regret begat a conscience in love. Love one another as God has loved us, as God has loved us, all as one. I've tried, I've lost everything. If I could turn back the hands of time, believe me I would. Believe me I would. But please, I'm begging you, I'm begging you, I'm begging you. Take not my child away from me, 'cause I will die, can't live another day. Donald. Agnes anamwalira. Chani?
kukoti kucha pepa pachifuwa zimene ndakupanga umene kucha ndikupe wandikhululukira. Zimene ndifuna ndikuuze ndi izizi. Dominic, umane adizoona. Ndimaziwa ubwezi wa mkazi wanga ndi chimwene wanga. Ndizoona, ndinapanga plani ya mada imeneji. Upange chikondi ndi ichi. Ungatomaganiza kuti lero lino ndikuuza chifukwa chani. Koma chiona ndi nchakuti sindisamala zoti ndidawapha osewayi. Koma sindimayembekezera kuti iwe upita ku court. Ngakhale umanena zoona koma ine ndidakukanira. Kumene kusikuzitetezerayi. Iyi ndi mada anapha sister wanga amene. Wacha kunena kuti inali ngozi chabe. Sindikanakazipereka ndekha ku polisi pa nkhani imeneyo ayi. Sindikanamukhululukiranso Agnes pa zimenezi. Ndinawawesa kuwauza kuti ndiziphe ndekha. Anavomereza. Chonsecho ndimayembekezera kuti mwina mkazi wanga akhala ndi chisoni kwambiri pakufa kwanga, koma nditangowaona akusangalala kwambiri pa nthawi imene atangondombera ndi zipolopolo ziwiri pa mtima. Ndiye anawotcha kwambiri mtima wanga. Ndi chifukwa chake ndidawapha. Chifukwa ndidazindikira kuti sankandifuna kuti ndikhale ndi moyo nthawi zonse. Ndinachita zonse zimene maona kuti nzabwino, komano tsopano ndikuchita zimene ndikuona kuti nzabwino. Pokuuza zenizeni monga nzanga, ndiyeno ndimange ngati ukufuna kundimanga. Muombere nsako pa machimo ake. George, tiye kuombera futi iyo. Tombele fanzako chifukwa kuchimwira. Nti ndi mimba si aishimali mchimwene wako ayi, koma nzakoyu Dominic. Wabwino ndani kodi? Palibe munthu amene alibe uchimo.
walowa bwanji muno kodiwe? Umaona ngati sitizakumana si choncho? Wankhope ufanana ndi ine iwe. Tingatopezeka kuna kulikonse kumene uliwe brother. Unandipangira machera kuti ndipezeke ku Mtende. Ndimangofuna kuti udziwe kuti ndikubwereranso kachikena. I just wanna be where you are, dwelling daily in your presence. I don't wanna worship from afar. Draw me near to where you are. I just wanna be where you are, in your dwelling place, in your dwelling place. Forever. Take me to the place where